Prezidente Repúblika apresia ho Defeza, Seguransa no Polísia Federál Austrália ne'ebé iha kooperasaun di'ak ho parte PNTL no F-FDTL. Tersa-feira ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta sente kontente no apresia ho área Defeza, Seguransa Austrália ne'ebé durante tinan 20 resin ne'e hala'o servisu di'ak tebes ho PNTL no F-FDTL. Horta rekoñese Austrália nia sistema mós di'ak tebes, i sira la iha polísia espesialidade barak hanesan Timor-Leste. Asuntu seluk ha'u ko'alia, ha'u pesoalmente, i nu'udar prezidente, ha'u kontente ho parseria área Defeza Seguransa Austrália. Tinan 20 resin ona, elementus forsa australianu iha laran Timor, servisu di'ak, halo formasaun di'ak ho F-FDTL, sira fó apoiu maka'as, i no mós polísia australianu, Australian Federal Police. Di'ak tebes. Iha mundu ne'e ha'u hatete polísia ne'ebé di'ak liu sistema ne'e, sistema ne'e mak iha Austrália, AFP. Sira la iha be polísia espesialidade barbarak. Iha mak AFP, iha AFP nia laran, buat hotu-hotu. Ita-nian la iha PNTL, iha PCIC, iha depois unidade oioin, sira-nian la iha mak ne'e AFP. I depois, iha AFP nia laran, mak iha unidade oioin. Ne'e mós sira iha Timor-Leste, tinan 20 resin ona. Portantu, ha'u husu para mantein ida-ne'e. I sira, klaru, komprometimento. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.